Nú ætlum við að gera það mögulegt að ég geti sagt hérna sem sagt segjum sem svo að ég myndi vilja hér lesa inn aftur eitthvað Ísland segja hérna sko ég geti sagt núna með lesafallinu þá geti ég sagt svona Ísland.lesa það myndi lesa inn eitt tilvik af landi af því við vorum búin að útfæra lesafallið sem spyrum alla liðina en kannski væri eðlilegra með við svona eins og við erum að vöna að nota þetta að lesa inn og skrifa út að við getum sagt bara sé inn píla píla Ísland svona og hérna og þess vegna getum við haft eitthvað fleira aftur píla píla Danmörk eitthvað þingilít svona getum við notað eða ekki lesið inn í indikatölur við getum sagt lesið inn í tvær tölur í einu með því að nota kalla píluvirkjan tvisvar og hérna núna erum við komið með hennar píluvirkja sem tekur þá inn einhver inntakströym og tilvika landi og væntarlega samanber það sem við gerum áðan að þá ætti virkin að skila tilbaka strömmnum sem hann fekk inn þannig að næst komið sé inn píla píla Danmörk og ef við útfærum þá núna og þetta í rauninni mjög svipað eins og þessu úttaksvirki sem var með áðan ef við förum á reynum bara að útfæra þennan virkja sem þetta við myndum náttúrulega að fá villu þarna ef við værum ekki búin að búa til virkjan en við getum þá að búa til virkjan kannski á ekkert á ósvipaðan hátt eins og við gerðum hinn virkjan þannig ég ætla bara að kópera þetta og þetta er fremdfall þetta á að skila þetta ekki e-stream, inntakström inbútstream og sem þetta sé inn er tilvik á klasanum e-stream, þess vegna setjum við þarna e-stream sé át er tilvika klasanum o-stream eða out-stream þess vegna setjum við þar o-stream og þetta heitir operator pílutnarsnúi hinn áttina ekki og það tekur inn tilvika klasanum e-stream og það tekur inn tilvika klasanum land hér er markmið að breyta hérna þessu tilviki landi Þannig að hér mættum við ekki hafa konstant að því við ætlum að breyta. Konstantin sagði að það að við getum ekki breytt. Þannig að hér ætla ég hendi út þessu hér, konst. Tökum bara inn tilvísun á land og síðan getum við breytt því og hérna og þar að leiðandi má ekki vera konst. Ok, ég ætla svo að taka þetta hérna og útfæra þetta fall og sleppa frendinu að því þegar við útfærum að þá sleppum alltaf frendinu. Þannig að þá getum við farið hérna kannski ég útfæra þennan virkja hérna bara beint á eftir hínum þannig að hér kemur þá yfirlýsingin ég þarf að opna fallið til að búa til það sem virkin á að gera núna get ég nota birta fallið það gerir eitthvað svipaðar hluti eins og hérna nei, þetta er indexfallið sem lesa fallið gerir eitthvað svipaðar hluti þannig ég ætla að nota lesa fallið sem svona eitthvað template fyrir mig til að minnka innslátt hér ég kom með það svona og hér gildir eins og áðan lesa fallið er tilvika klasanum eða fallið klasanum en operatorin er ekki fallið klasanum eins og hann gerir hérna en við fáum aftur á móti sent inn hér, þannig að hér myndum við þá segja eða ekki write punktur, sénafn og sama hér write punktur íbúar og write punktur í stærð og write punktur að sálfa Ok, við viljum vantarlega nota strauminn sem við fáum inn. Ég kalla hann hérna outs, það er nú kannski frekar óvægilegt. Ég veit ekki frekar að kalla hann input file stream eða eitthvað instream. Og það ætla að segja, hér ætla ég þá að nota instream til að lesa. Getur
Jú, ég geti líka láta hann heita síðan. Mér finnst það kannski pínlítið misvísandi. Ja, það er góð hugmynd, ef maður vil spara sér svo kristir. Hún geti heita síðan. Góð punktur. Þannig bara gilda inn í þessu. Men þá er þetta í rauninni bara lokal tilvísun sem heiti síðan þarna. Sem tilvísun á hinn síðan þarna sem En það væri alveg satt, það væri alveg hægt að gera það. Svona, svo spurning með þetta hér, þetta sjátt, sko, þetta virkar ágætlega ef ég að nota þetta til að lesa af skjánum, nei, lesa á lyklaborðinu, að þá kom alltaf prompt og spyrjum. Ef ég hins vegar ætla að nota hennar virki kannski til að lesa upp úr skrá og þá svolítið skrítið ef ég tengi þennan virkja við einhvern file stream sem ég búin að tengja við skrá að þá kom alltaf prompt á skjáin þegar ég fer að lesa upp úr skránni fyrst sem ég náttúrulega ekkert verið að nota þannig að til að ef þetta væri svona almennu virki þá myndum við kannski ekki hafa þetta hér en þá þurftum við aftur á móti kannski að setja þegar við værum að nota hann til að lesa af lyklaborðinu þá hérna þurftum við að hafa kannski einhver leiðbeininga fyrst áður við ræsum virkjan eitthvað þýlít sláðu inn upplýsingar eitthvað þýlít og segja hver röðin ég ætla nú bara að leiða mér að hafa þetta þarna inni en það kannski svolítið vafasamt eða allan að væri svolítið skrítið svona virki sem að lesa upp úr skrá og hann fær að dæla einhverju dót út á skjáin meðan að lesa upp úr skránni þannig að en eins og segi nú ég að prófa þetta hérna og ég ætla bara að leiða mér að hafa þetta hérna inni en átti ég eftir að gera eitthvað? Jú, ég eftir að gera eitthvað, hvað ég eftir að gera? Akkurat, ég eftir að returna. Hér segi ég þessu operator, hann returnar alltaf straumnum sem við fáum inn. Þannig að ég ætla þá að segja return ins. Og ég þá ekki bara búinn? Hvað segjum við það? Hérna yfirlýsingin. Og hér ég að nota þetta. Hér ég sem þetta að testa þetta og ég vil þetta virki þannig að hérna ég rauninni kalla tvisvar sinnum á þennan virkja og fyrst vil ég slá hann upplýsingarnar Ísland og svo Danmörk. Og það ætti að virkja af því að ég er í törnum strömmnum. Ef ég hefði bara verið að segja síðan píla Ísland og ekkert meira þá hefði ég geta haft þetta sem vóitfall. En ok, við prófum þetta. Og enn fæ ég einhverju villu, ég er alltaf að hafa villur. Danmörk, D-A-N Danmörk, hér þetta ekki það Takk Svona Ok, það kom þarna að við skrifum út upplýsingarnar Ísland Svo núna ég var að slá afturinn upplýsingar Ísland Ég ætla bara að slá hann eitthvað Size Ég náttúrulega að sláðu nákvæmlega sömu upplýsingarunni eins og var fyrir, þannig að þetta sýnir kannski ósköp lítið. En allan að spyr hún þetta. Nú, síðan núna ítti á Enter, þá er ég búin að sláðu allar upplýsingar Ísland og þá ef allt virkar rétt hjá okkur, þá er hún að byrja aftur og þá er hún að spyrja upplýsingar Danmörk. Því að ég sé át píla. Ok, það gerist, hún byrja aftur núna. Og þá er hún rauninni að ræsa þetta ekki píluvirkjan í seinna sinni núna. Og ég slæði inn eitthvað. Og hérna, og nú kemur hann þriðja sinn, sem ég held að skeið ekki, þannig að ég hef sett inn eitthvað meira hana sem ég ekki tekið eftir. Svona, má sjá, las ég þrisvar sinni minn? Já, það var að því ég sagði fyrst Ísland.lesa, það var í fyrsta sinnið. Svo hérna, svo las ég inn. Fór ég tvisvar gegnum píluvirkjan. Þannig að fyrsta sinn sem ég held ég væri að fara gegnum píluvirkjan þá var ég eitt að því þá var ég nota að lesa á hallina. En þetta sýnir allan að hvernig við getum yfirskrifað þennan virkja.